Muy buenas, gente. Estamos en una nueva edición de Cuaderno y Guitarra, de Versadicto. Estamos en Soria, en la iglesia de Nuestra Señora del Espino. Y lo que tengo detrás es el olmo viejo, ese olmo viejo al que cantó el poeta Antonio Machado, del que, por cierto, se cumplen 145 años de su nacimiento. Así que muchas felicidades, maestro. Este olmo es importante porque en uno de sus paseos Antonio Machado lo vio y sobre todo vio que tenía unos brotes verdes. Era un olmo ya que estaba moribundo, y al ver esos brotes verdes él sintió que la vida era posible pese a todo, que la primavera podía hacer milagros. Y entonces se acordó de su mujer Leonor, que estaba muy enferma con tuberculosis, y cantándole al olmo le pidió a la primavera que lo mismo que había hecho un milagro con el árbol, también lo hiciera con su mujer. Hiciera otro milagro y que la salvara. Bueno, no pudo ser el milagro, pero ahí quedó este poema del autor sevillano, uno de los más emocionantes, uno de los más impresionantes que escribió. A un olmo seco. Dale, Íñigo. Podrido con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina, que lame el duelo, musgo amarillento le mancha la corteza blanquecina al tronco carcomido y polvoriento. Será cual los álamos cantores que guardan el camino y la ribera, habitado de pardos ruiseñores, ejército de hormigas en hilera, va trepando por ella en sus entrañas, urden sus telas grises las arañas. Ah. Antes que te derribe olmo del Duero con su hacha el leñador, y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta. Antes que rojo en el hogar mañana ardas de alguna mísera caseta al borde de un camino. Antes que te descuaje un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas. Antes que el río hasta la mar te empuje por valles y barrancas, olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu rama verdecida. Mi corazón te espera también hacia la luz y hacia la vida. Corazón espera también hacia la luz y hacia la vida, otro milagro de la primavera. Mirarlo. ¡Ole! No, que le gusta mucho. Yo le digo a un olmo viejo hendido por el rayo y en su mitad podrido, con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina se lame el duelo. Un musgo amarillento le mancha la corteza blanquecina al tronco carcomido y polvoriento. ¿No será cual los álamos cantores que guardan el camino y la ribera? Habitado de pardos ruiseñores, ejército de hormigas en hilera, va trepando por él, y en sus entrañas urden sus telas grises las arañas. Antes que te derribe olmo del Duero con su hacha el leñador, y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta, antes que rojo en el al borde de un camino. Sigue. Antes que te desguaje un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas, antes que el río hacia la mar te empuje por valles y barrancas, olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu rama verdecida. Mi corazón espera también hacia la luz y hacia la vida otro milagro de la primavera. Muy bien. Muy bien. Muy bonito. Lo estáis haciendo muy bien. Venga, un abrazo grande.